ihamba kamnandi ngonyaka. Ithi trust the process, God's plan is always perfect. Waqinisekisa uThixo noma raining or not, sizawuza ndizongena kula masango aseSamora ngothulu lomgomo oza kuni phakathi. Brother President, I'm not going to be long. I'm going to be very short and sweet and give a background of the theme, and then Evan Gogo, I will step aside and allow you to continue with the program. If bendinalo ithuba ndiza kushumayela takumfundisi, bendizathi igilda zonke maze ndilinde kwiversion ye-English ka-Isaiah chapter 60 verse 22 ukwamazwi pha athi when the time is right I will make things happen. Ithi xa ithetha kwiversion yesiXhosa, mna Yehova ndiyakukhawulezisa oko ngexesha lakho oko. May God bless this word now and forevermore. Amen. Brothers and sisters, masimbulele uThixo oye wasithwala unyaka opheleyo xa besisuka to i-confirmation service ibisenomzamo, if my memory serves me right, kumgomo wethu sithi lunga ulungele izinto ongazaziyo. We said prepare yourself for the unknown. It was one of the themes ebesihamba ngazo unyaka opheleyo, sisithi zikhona izinto uThixo azawuzenza that you may not know, but you must try to prepare yourself kwinto enjalo. Uthi ngoku into ongayazi, you stay fit. Uthi noba iyehla into, but you remain fit ngoku ubungayazi. Sihambile ke nalo mgomo throughout the journey. Igildas zehlelwa zizinto, ezinye izinto ezililisa inyembezi, ezinye izinto bezizincumisa igildas, but uThixo ngalo lonke lo xesha wabathwala. We are coming this year ke ngoku ne-theme ethi trust the process, God's plan is always the best. Allow me, Mfundisi, shortly to say, the theme came to me emveni kokuba I had an interaction with one of the guilders. Yes. It is lapha eseketheni. Sometimes, you may not know njengoba uhamba okanye ungumuntu. Kukho abantu abakubukeleyo, kukho abantu who can reach out to you. Yes. So, before we created this theme, this guilder sent me a message. What Brother Wise, 2025, ndiubone nje uphela. When the time is right, I will make things happen. What ndiubona nje uphela, I am seeing guilders rejoicing over izinto abazi-achievileyo. I cannot count the blessings uThixo andenzele zona. Ndiyazibona ngoku ndingena ku-2026. Ndingena andinando, ndingena I am empty. I don't see a purpose of serving God ngalo lonke ixesha. Kwaphela ixesha loba ndithandaze, because when I have to pray, I do not know what I should say to God, because uThixo kudala ndimondlalela imeko yam. When I received that message, I was very touched. That's where ungasibona sihamba tall, but you never know the scars that we have inside. But we have prepared ourselves for izinto esingazaziyo. You may see that we are progressing in life, but you don't know i-gravel roads esihamba kuzo ukuze thina sizofika kule ndawo usikuyo. That is the process okuyo kanye imeko le ukuyo is just the process uThixo akulungisa kuyo, and when the time is right, God is going to make things happen ebomini bakho. What you need to do as a guilder kulonyaka is to trust the process of God. Ungayithandabuzi nangemino yodwa. Uyazi into yobana the bridges ozawuhamba ngazo okanye ozawunyathela kuzo kulonyaka is the process of God ezama wena ulungisa icebo lakho ngawe. When the time is right, I will make things happen. So ndiza kuni ke guilders, in short, ndisithi kulo unyaka sizawuhamba lo journey injalo. I do not know what you are going to go through kulo unyaka, but into endifuna ukunika yona yinto yokokuba uzuthi xa uhamba kulo nyaka, do not doubt yourself kwinto ozawudibana nayo. Do not doubt yourself over that. That's what we are coming to you as an executive to say kulo unyaka ka-2026. Sisithi uzuyithemba i-process uThixo azawuhambisa kuyo. Ungayidoubt kwaye ungazibuzi into yokokuba kutheni mna ndingulo mntu ozibona endikule meko ndikuyo namhlanje. So we are coming to use guilders sile executive konyaka sisithi ke we need to trust that process. We need to trust uThixo kwimeko ezingathembekiyo. We trust uThixo
Kodwa ke awuzukwazi uyenza loo nto ungenazo ezinto ezintathu ndizazikhankanya zawuhlala phansi lamongameli andizukushumayela. Eyokuqala is to have faith in God. Yes. Please note, for whatever you're going to go through kulo nyaka, have faith in God. Funeke ube nokholo kuThixo yobana nguThixo oyilungisileyo le meko ndikuyo. I always say when I speak emsebenzini ndithi xa sikwi-briefing siqala sithandaza ndithi mna owethu uThixo unjengomzali xa ezawuhlamba umntana. Kanti umfundisi I've been watching umama ehlamba umntana. Uxa ezawuhlamba umntana agalela amanzi ashushu. Athi emveni begalela amanzi ashushu, she will pour a jug of cold water. Have faith in God. Athi igqiba ukugalela amane esiva kancinci ubana how hot it is la manzi. Xa ewava into yobana aseshushu la manzi aphinde agalele amanzi. I'm watching her and observing her attentively. Ndifuna ukubona le nto azayenza. When she sees that uba amanzi noko ehlile ngoku athatha ahlamba umntana ukuze umntana nawo uThixo unjalo kwimeko esikuzo. Imeko esizawudibana nayo kulo nyaka uzuyazi into yokuba ibize ishushu wazi uThixo yena wagalela amanzi abandayo ukuze wena ukwazi ungena phakathi kwala manzi. So you should not doubt yourself. Xa uzawungena kula manzi uzuyazi into yokuba eCalvary apholisiwe amanzi. Trust the process. God's plan is always perfect. Siza kunisizotsho. Sizothi zungawahoyela amanzi uzawudibana nawo kulo nyaka. Mamela sepholiswe eCalvary. Ubushushu bawo sepholiswe eCalvary. The second one, we have faith in God. Eyesibini, trust yourself. Into elimazi guilders is that bamongameli abazithembanga. Guilders zethu namhlanje azizithembanga. So if awuzithembanga wena ngokwakho, who is going to trust you? Yibone lento ufumanisa wa igilda each and every time usebenzela usassociate with specific individuals. Ufuna uzi-aligna kubantu abathile and arate the standard anaso asiratele aba bantu. Ufuna ufita to the certain standard. It shows that you do not trust yourself. Trust the process. So eyesibini sizakwenza sithi uzuzithembe. Don't doubt yourself. Kwimeko zawudibana naye. Do not doubt yourself. The last one, the last one, keep on praying. Amandla ophumela kwimeko zigingasi asemthandazweni awekho kwenye ndawo. The minute you have faith in God and the minute you trust yourself kwimeko kuyo, then you continuously pray uThixo. Uthandazela ntoni? Uthandazela imeko lokuyo. Do you get me, Skilders? Trust the process. Uthandazele le meko ukuyo. Ungathandazele into. You just say thank God for the situation that I'm finding myself into. Knowing very well that the situation is temporary. There's nothing permanent in life. So you need to keep on praying for whatever you're going to go through. And my last one, the president in the Philippines came home. Stop. Mamela Kilda. Hlukana. No crazy meko. Trust the process. God's plan is always perfect. When the time is right, I will make things happen. Hlukana. Kunyaka no praise meko. Uma nusithi ndingulowa mna unanemeko. Endaweni yoko kelela imeko into yokuba ukhona uThixo onako undikhupha kuwe. Kwaye le meko ndibeke kuyo nguThixo ebeyazi into yokuba ndizawuphuma kuyo. When the time is right, I will make things happen. Ibone kahle lento ngexesha ehlela umlwelwe for 38 years ecibini laseBethesda. Ithi incwadi endiyifundayo bamane kufika isithunywa simane sigqabha amanzi sithi emveni kwakho abantu abanamandla basuke babheke phakathi emveni kwakho baphume bephilile kodwa wasuka wahlala yena after 38 years wafika uThixo
uThixo one-process yakhe ngomntu wambuza into yokuba uyafuna na ukuphila wathi mna namntu Nkosi kethe amanzi agxothwa asuka andifake wamcenga uye akamsa nasemlanjeni wathi phakame ngoba ukholo lwakho lukusindisile. When you trust God, when you pray to God, when you trust the process of God, akuzudingeka into yokuba kubekho i-consultancy yendawo ezithile, but uThixo uzawuthi rise up, it's your time to shine. Makangcini uThixo ahambe nani endleleni anichaze ngamaxesha onke, ngoKristu Inkosi yethu. Amen. Ubuntu uyayiwisa umntana. Light ikhandela echimeni khalithethe. Nali. Ndiyaqinisekisa ukuba nakulo nyaka yokunyanisekileyo ngokuzula umoya oyingcwele mna Mvuyisi Jantyi ndiyaqinisekisa nakulonyaka ka-2026 ukuba ndiyakubalilo ilungu lomanyano lolutsha oluthembakeleyo olunyanisekileyo ngoncedo lukaThixo. Ndiyaqinisekisa kunyaka ka-2026 uba ndabalilo ilungu lale movement ngokuqinisekileyo, ngokuthembekileyo nangokunyanisekileyo ngoncedo lukaThixo.
ukuba ndawubalile ilungu lomanyano lewezilekret ndinganisekileyo nokuthembelekileyo ngoncedo lukaThixo. Ulaita ngikhangele lisinini unyaka uqala. Mna siJoyce Nosiphiwe Sethembeni ndiyaqinisekisa ngoncedo lukaThixo ukuba ndawubalile ilungu lale manyano lewezilekret ukunceda uThixo. Okay. Mna sikhusela nolisijaba unyaka ka-2026 ndiyazimisela kule manyano uba ndizawuqhuba ndililungu lomanyano lwe-Builders. Ndithembekile, ndithobekile ngoncedo lukaThixo.